Shalom, salama' melambi' lako kita sola nasang. Salama' sitammu ullendu'i Renungan Harian Toraya, allo Senin, tanggal 20 bulan 5, taun 2024. La tabasa sia la tarangi tu kadanNa Puang, ta massambayang. Puang Matua, Ambe' mamase lan kadatuan suruga, ma'kurre sumanga' sia ma'pole parayakan mati olo mala'biMi lan te mai melambi' totemo. Belanna sundun sia payan tu pa'kaboro'Mi lako kami sola nasang, mangkamokan o Puang, Mikampai lan kamamarangki, anna lan te melambi' totemo millikkanni sisola kale salama', Mipasitammu te allo ba'ru, allo pa'kamaseamMi. Na la kibasa sia la kinannung tu kadamMi lan te melambi' totemo, o Puang, arrangikan Penaa Masallo'Mi, dennopa na te kadamMi tu la kibasa sia la kinannung, la kitandai umpelalanni patu borongna tama katuoangki. Ma'kada-kadamoKomi, o Puang, sakka'mokan la urrangi tu kadamMi. Lan sanganNa Puangki Puang Yesu ki massambayang. Amin. Iatu kadanNa Puang tu la tabasa lan te melambi' totemo, siulu' sola nasang, iamotu la kubasa lan mai bunga'na sura'na Rasulu' Paulus lako to Korintus, pasala' 12, aya' 4 sae lako 11. Nakua tu kadanNa Puang, ma'rupa-rupa tu pa'kamase dipasserongan, apa misa'ri tu Penaa. Sia ma'rupa-rupa tu toyan dipasserongan, apa misa'ri tu Puang. Sia ma'rupa-rupa tu penggauran matoto', apa misa'ri tu Kapenomban. Unnato'i tu mintu'nato lan lu mintu' tau. Apa iatu kapayananna tu Penaa pantan dipa'kamasean lako tau, kumua anna pabu'tuan kameloan mintu' tau. Belanna den tu tau kada kinaa, nakamaseanni Penaa, na iatu senga'na kada paissan. Tuo dio duka mai Penaa iato. Na iatu to senga' kapatongananna tete dio duka Penaa iato, na senga'na pa'kamase ma'pamaleke tete dio duka bangsia tu Penaa misa'. Iatu to senga' penggauran kalle-kallean, na senga'na pa'nubua', na senga'na umboronganni mintu' penaa, na senga'na ma'rupa-rupa pa'kamase diona basa, na senga'na kamanarangan umbattuananni tu basa. Apa iatu iannato, ia bangsia tu Penaa misa' unnato'i naserongi simisa'i situru' pa'poraianNa. Rampo indemoto tu pa'basanta, tontong dipokada kumua maupa' sia rongko' tu to urrangi kadanNa Puang napogau'i lan katuoanna. Amin. Kombongan masallo'na Puang, iatu tema pa'nannunganta lan te melambi' totemo iamotu nakua, mintu'na naato' tu Penaa misa'. Siulu' sola nasang. Mangkamo nasorongan Puang tu kapaissanan lako mintu' taunNa, tu dipa'pasusi diona mintu' lesoan kale. Naala panganderan Rasulu' Paulus tu patunna simisa'-misa' lesoan kaleta kumua, tae' bang misa' tu lesoan kale la losong anna lesoan kale senga'. Belanna pantan den nasang patunna sia pada nasang angga'na, susi dukamoto tu lan kombongan. Kumua mintu' tau pantan den nasangmo serongna diona pa'kamase mempenaa, lu dio mai Penaa Masallo', tu pantan umpopatu patunna situru' pa'kamase tu disorongan. Kombongan masallo'na Puang. Susinnamo tu dikua den pira-pira tau diben kapaissanan diona umbengan pangadaran, na den duka tu tau matipa untundui to senga' lan pengkarangan. Den tu diben kakinaan umpokadai tu la napomelona to buda. Den duka tu manarang undampi to lan kamalamman batang kale. Mintu' te pa'kamase iate nasorong Puang dikua nasamatoto'-toto'na tu kasipulungan to ma'patongan. Iamoto la manassa kumua tae' ia tau la'bi losong anna to senga', belanna iatu ma'rupa-rupa uluanna pa'kamase pada nasang angga'na sia pantan den nasang pempatuanna. Kita ditorro tolino nenne' ussukaranni kumua den tu sibitti' sia den tu sikapua, den tu sidi' sia den tu buda, den tu mandu keangga' na iatu senga'na. Kombongan masallo'na Puang Matua. Sipatu la tontong dipamanassa tu kasianggaran lako padanta. Ondongpi tu kita disa'bu to sangdundunan pindan, to sangirusan gori-gori lan kombongan sallo'na Puang. Iatu pa'kamase dio kaleta, da' namendadi kamadoan penaa, sangadinna la diangkaran lan kasianggaran sia sikamaian sisola padanta. Rongko'moki' anna kamaseangki' Puang pa'kamase, anna dipake umpana'ta' kasiulangan matoto' sisola padanta. Belanna misa'ri dinai mella'ka', iamotu sangbatang kale lan Kristus. Amin. Ta massambayang. Puang Matua, Ambe' mamase lan kadatuan suruga, tu Puang tontong kitingara tuka' kimantalu langngan lan mintu' allo katuoangki. Rampokanni ussa'bu'i tu sanga maratummi lan te melambi' totemo, Puang, belanna sundun sia payan tu pa'kaboro'mi lako kami sola nasang. Mangkamokan, Puang, miben attu sangattu, kinii umbasai sia unnannungi te kadammi. Dikua dennopa na te kadammi, o Puang, tontong la kipogau' lan lu mintu' attu katuoang. Ambe' mamase lan kadatuan suruga, pantan-pantan kan, o Puang, la mali' ungkarangi tu pengkarangan misorong lako kami sola nasang. Benkanni kamatotoran sia benkanni kakinaan. Dennopa anna tu pengkarangan puramo disorong lako kami sola nasang, la kikarang situang kaparannuan, belanna pa'tunduan sia pa'kaboro' tang sala-sala dio mai kalemi. Ambe' mamase lan kadatuan suruga, taummi, o Puang, tu lan lu kamalamman batang kale belanna saki, la mipamaleke. Taummi, o Puang, tu lan lu a'gan kamasussan, la kamasussan diona rokkan baroko, la kamasussan diona kamatean, marannukan, o Puang, kumua la mitundui tu taummi, lendokanni dio mai mintu' tu a'gan urrampoi, na lan katuoanna nasa'dingan kumua ma'diorengkomi ussisolanni. Ambe' mamase lan kadatuan suruga, tunduimokan, o Puang, sitarru'na lan te katuoangki lan te allo iate, dennopa na lan te allo iate, o Puang, manassa la kilingkai sisola pa'kamase sia pa'kaboro' dio mai kalemi. Ambe' mamase lan kadatuan suruga, passakkemi te mai mintu' anak-anakki, o Puang, tu marassan untuntun kapeladaran, mulai dio mai TK sae langngan perguruan tinggi, tontongkomi urrondongi, dennopa apa-apa tu naanga, o Puang, manassa la naappa', belanna pa'kaboro'mi sia pa'kamaseammi. Ambe' mamase lan kadatuan suruga, taummi, o Puang, tu marassan undaka' pengkarangan, manassa la mibungkaran lalan, dennopa na ma'din la sitammu pengkarangan, situang tu kapaissanan ba'tu kamalatian tu naampui, na tontong kurre sumanga'i tu mamasemi. Pagarri'mi tu mintu' sala budangki, o Puang, mirangikan te massambayang, umpotete sanganna Puangki Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Rampo indomoto tu kamenombanta lan te melambi' totemo, ma'kurre sumanga' manga'ki langngan Puang, belanna tontong kinarondong lan lu mintu' allo katuoanta. Shalom.